디체가 디체 두피바에 이니 grammar friends for unit 6고 세피로 릴라야 아 unit 6 grammar friends for turn to page 30 이니 디체로 릴라메 유닛의 타이틀가 the title of the unit is the best holiday the best holiday 수로 홀리데이에 마 account 좀 묘라 the best so 이니 릴라마가 세마루 comparative national တခုနဲ့တခု nation နာ nation နဲ့ adjectives တွေကိုလေ့လာမယ် and superlatives အမြင့်ဆုံးအခြေအနေပေါ့နော်အကောင်းဆုံးလို့အဆိုးဆုံးလို့အဲ့လိုမျိုးသားလို့အဆင့်ပေါ့အဲ့လိုမျိုး adjective တွေကိုလေ့လာမှာဖြစ်ပါတယ်ပထမဦးဆုံးကတော့တခုနဲ့တခု nation နဲ့ comparative adjectives တွေကိုစပြီးတော့တွေ့ရအောင် so ဆရာတို့က adjective တွေမှာဥပမာဆိုရင် small သေးသောပေါ့နော်သေးသောတခုနဲ့တခုနှိုင်းယှဉ်လိုက်တဲ့အခါမှာဒီဟာချက်သေးတယ်လို့ပြောချင်ရင် smaller ပို၍သေးသောဒီဟာကတော့အားလုံးထဲမှာအသေးဆုံးလို့ပြောချင်တဲ့အခါမှာကျမတို့က smallest ဆိုပြီးတော့ပြောပါတယ်အဲ့တော့ smaller ဆိုတာ comparative adjective ဖြစ်တယ် smallest ဆိုတာကတော့ superlative adjective ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အသာလွန်ဆုံးအဆင့်ပေါ့အငယ်ဆုံးအသေးဆုံး smaller ကတော့နှိုင်းယှဉ်တဲ့အဆင့်ပဲဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီမှာဆိုရင် comparative nation နဲ့ adjective ကဘာလဲဆိုရင် smaller ပေါ့နော် er နဲ့တွဲသုံးတယ်အဲ့တော့တစ်ခုနဲ့တစ်ခု nation တဲ့အခါမှာဘသူကဘသူကိုထက် nation ငယ်တယ်ကြီးတယ်ပြောတဲ့အခါမှာ than ဆိုတာလေးထည့်ရတယ် smaller than ပေါ့နော် smaller than နောက်တစ်ခုကတော့ superlative adjective ဖြစ်တယ်အဲသူကတော့အသေးဆုံးအကြီးဆုံးပြောတဲ့အခါမှာဆရာမတို့ရှေ့ကနေပြီးတော့ the လေးထည့်ရတယ် the smallest အဲ့တော့အောက်မှာဆက်ပြီးတော့လေ့လာကြမယ်နော်အဲ့လိုပဲနောက်ဥပမာလေးတစ်ခုပေးရမယ်ဆိုရင်တော့ big ကြီးတာပို၍ကြီးသောလို့ပြောတဲ့အခါမှာ BIGGER bigger double G လို့ရတယ်ပြီးရင် biggest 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 အဲ့တော့ bigger က comparative adjective ဖြစ်တယ် biggest ကတော့ superlative adjective ဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကိုအသေးစိတ်အောက်မှာပြန်ပြီးတော့ထပ်ပြီးတော့လေ့လာကြမယ်အဲ့တော့ဒီမှာကြည့်ကြည့်အောင် look at the picture ပုံလေးကိုကြည့်ကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင် this is the room နော်သူ့ရဲ့အခန်းပေါ့ this is her room ဒီမှာဆိုရင် this is their room သူတို့ရဲ့အခန်းဖြစ်တယ် your room is nicer than mine mine ဆိုတာဒီနေရာမှာ my room ကိုပြောတာဖြစ်ပါတယ်မင်းရဲ့အခန်းကငါ့အခန်းထက်ပိုပြီးတော့ကောင်းတယ်အဲ့တော့ကောင်းတယ်ဆိုတဲ့ adjective ပိုကောင်းတယ်ဆိုတဲ့ comparative adjective နဲ့အကောင်းဆုံးဆိုတဲ့ adjective ရှိတယ် nice nicer nicest ဆိုပြီးရှိတယ်ပေါ့နော်ဒီနေရာမှာ comparative adjective ကိုသုံးထားတယ် your room is comparative ကိုသုံးတာမလို့ than လေးထည့်ရတယ် than နဲ့ပေါင်းတယ်နော် your room is nicer than my room ငါခန့်တဲ့ပိုကောင်းတယ် but our room is ငါတို့ခန်းက is smaller than yours မင်းခန့်တဲ့ပိုသေးတယ်လို့ပြောတာဒီမှာ small smaller smallest ကိုယူထားတာ smaller ဆိုတဲ့ comparative adjective ကိုယူထားတာအဲ့တော့ comparative adjective မှာနှိုင်းယှဉ်တဲ့အခါမှာအရှေ့ကတစ်ခုနဲ့နောက်ကတစ်ခုပေါ့နော်တစ်ခုနဲ့တစ်ခုနှိုင်းယှဉ်ရမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဆက်ပြီးလေ့လာမယ်ကျွန်တော်တို့ to make comparative adjectives နှိုင်းယှဉ်တဲ့ adjective တွေကိုသုံးတဲ့အခါမှာဆိုရင် we normally add er or r လေးပဲထည့်တာပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကရိုးရိုး adjective ကို er သာမမဟုတ်ရင် r လေးကိုပဲထည့်လိုက်တာနဲ့မဖြစ်သွားမလဲဆိုရင် comparative adjective ဖြစ်သွားတယ်ဒါက regular adjectives တွေမှာပြောတာเนาะဒီမှာဆိုရင် cheap ဆိုတဲ့ဟာဈေးပေါ်တော့ပေါ့ဈေးမကြီးတာ cheap အဲ့တော့သူ့ကို comparative adjective လုပ်တဲ့အခါမှာပို၍ဈေးပေါ်တာဆိုတော့ cheaper ဈေးပေါ်ဆုံးဆိုရင်เนาะ the cheapest ပေါ့เนาะဒါရိုးရိုး regular ပဲဖြစ်တဲ့အတွက် er ဒါမှမဟုတ်တစ်ခါ r လေးပဲထည့်ရတယ်ပေါ့เนาะအဲနောက်တစ်ခုကတော့ nice ခုနကပြောတာ NICE nice မှာ e နဲ့အဆုံးသတ်ပြီးသားမလို့ er ထပ်ထည့်စရာမလို့ r လေးပဲထည့်တာ NICE က nicer NICEST nicest look at the example this table is cheaper than that table ဒီ table ကဟိုဘက်က table ထက်ပို့ပြီးတော့ဈေးချိုတယ် cheaper than nice ရှင်တာမလို့ than လေးထည့်ထားတယ် it's nicer than ပို့ကောင်းတယ် those over there ဟိုကဟာရတဲ့ပို့ကောင်းတယ်အဲ့ nice ရှင်တဲ့အခါမှာဗာ adjective သုံးလဲဆိုရင် comparative adjectives တွေသုံးတယ်ပြီးရင်နောက်ကကောင်ကတော့ than ထည့်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့သူ့မှာ regular ရှိသလိုတချို့အပြောင်းလဲလုပ်ရတာလေးတွေရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးတွေ rules လေးတွေကိုတစ်ချက်ကြည့်ထားရအောင်
adjectives မှာပဲဆရာမတို့က consonant consonant ဆိုတာက a e i o u မဟုတ်တဲ့ဟာတွေပေါ့နော်အဲ့တော့ a တို့ b တို့ c တို့ d တို့ f တို့ဒါမျိုးဟာတွေကို consonant လို့ပြောတယ်။ consonant လေးနဲ့ y နဲ့အဆုံးသတ်တယ်ဆိုရင်အဲ့လိုစကားလုံး adjective တွေကိုဆရာမတို့က y ကိုဖြုတ်လိုက်ရမယ်နော် remove or delete y line ကိုဖယ်ချလိုက်မယ်ပြီး add ie ရပေါ့မယ်ဘလိုဟာမျိုးလဲဆိုရင် example က F U N N Y funny funny ဆိုရင်ဆရာမတို့က y ရဲ့အရှေ့အကောင်က consonant ဖြစ်နေတယ် n ဖြစ်နေတယ်အဲ့လိုမျိုးမှဆိုရင်ဆရာမတို့ကသူ့ကို comparative adjective ပြောင်းတဲ့အခါမှာ F U N N Y ကိုဖြုတ်ချလိုက်ပြီးတော့ i e r ထည့်လိုက်တယ် funnier superlative မှာဆိုရင်တော့ y ကိုဖြုတ်ချလိုက်ပြီးတော့ i e s t ထည့်လိုက်တာပေါ့နော် funniest သူကရည်စရာကောင်းတယ်ပျော်ပျော်နေတတ်တာလို့ရည်စရာကောင်းတယ်ပို့၍ရည်စရာကောင်းတယ်เนาะဒါမျိုးပြောတဲ့အခါမှာဆိုရင် consonant ပါတယ်ဒီ this one က consonant ပေါ့နော်ဒါလည်း consonant consonant ရဲ့ y ရဲ့ပေါင်းထားတယ်ဆိုရင်ကျမတို့က y ကို delete လုပ်လိုက်မယ်ပေါ့နော်ကျမတို့က y ကိုဖြုတ် i e r ပေါင်း i e r ပေါင်းပြီးသွားရင်เนาะ comparative adjective ရမယ်ပြီးရင်เนาะ funniest funniest ကတော့ superlative adjective ဖြစ်တယ် Look at the example. William is funny. သူကရည်ရတယ်. But Eric is funnier than William. ပို့ပြီးတော့ရည်စရာကောင်းတယ်.တော့ဒါ root တစ်ခုပေါ့. Now root တစ်ခုကိုသွားကြည့်အောင်. Two or more syllables. We put more before the adjective. Syllable ဆိုတာအသံတွေကိုပြောတာပေါ့နော်. အဲ့တော့ဝဏ္ဏသံတွေကိုပြောတာပမာလို့တော့စကားလုံးရဲ့အသံအတွက်တွေကိုပြောတာ.အဲ့တော့အသံကိုနားထောင်ကြည့်အောင်နော်.ဒီမှာဆိုရင် comfortable ဆိုတော့ကျမတို့၄တန်ထွက်တယ်အတန်ကအတန်၄တန်ထွက်တဲ့အခါမှာ two or more syllables အတန်ဖြတ်တာ၄တန်ဖြတ်သွားတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့နှစ်တန်ထပ်ပို့သွားပြီနှစ်တန်ထပ်ပို့သွားပြီဆိုရင်ကျမတို့က ER ပေါင်းလို့မရဘူး comfortable လားတွေပါမရှိဘူးဘာပဲပေါင်းရမလဲဆိုရင် comparative adjective လုပ်တဲ့အခါမှာ more ပေါင်းမယ် these new chairs are more comfortable than the old chairs နော်ပို့ပြီးတော့တောင့်တတရှိတယ်အဲ့တော့အတန်ထွက်တဲ့ဝဏ္ဏတန်ကဒီမှာဆိုရင်နှစ်တန်တက်ပို့သွားတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ comfortable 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 မှာဆိုရင်ကျမတို့ကနှစ်တန်တက်ပို့တဲ့အတွက်ဘာပဲပေါင်းလို့ရမလဲဆိုရင်ပို့၍တာတဲ့အခြေအနေကိုပြတဲ့ comparative မှာ more ပဲပေါင်းရမယ် more comfortable than the old chairs အဲ့တော့ the opposite of more more ရဲ့ opposite ကဘာလဲဆိုရင် less ဖြစ်တယ်အဲ့တော့တက်တောင့်တတာတိတ်မရှိဘူးပိုမရှိတာဆိုရင်ပြောချင်တဲ့အခါမှာ more မသုံးတော့ပဲ less သုံးလို့ရတယ် this sofa is less comfortable than that sofa အဲ့ sofa လောက်တက်တောင့်တတာမရှိဘူးအဲ့တော့ more နဲ့ less နဲ့ဟာဘာဖြစ်လဲဆိုရင်စန့်ကျင်ဘက်စကားလုံးဖြစ်တယ် more အစား negative သဘောမျိုးနဲ့ပြောချင်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ဆရာမတို့ကဘာသုံးလို့ရလဲဆိုရင် less ကိုသုံးလို့ရတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ irregular comparative adjectives တွေရှိတယ်အဓိက comment အဖြစ်ဆုံးကတော့ဘာလဲဆိုရင် good and bad အဲ့တော့ကျမတို့ good ဆိုတာကောင်းသောပို၍ကောင်းသောဆိုရင် good gooder မရှိဘူး better အကောင်းဆုံးဆိုရင် best အဲ့ဒီလိုမျိုးပဲ bad bad ပို၍ဆိုသောဆို better လို့မရှိဘူးဘာလဲဆိုရင် w o r s e worst အဆိုးဆုံးဆိုရင် w o r s t worst အဲ့ဒါတွေရောကြက်ထားရမယ်နော်အဲ့တော့ look at these examples Ryan is good at ဆိုတာတော်တာ good at ဆိုတာတော်တာ good at football Ryan က football မှာတော်တယ် but Ollie is better than ပို့တော်တယ် Ryan Ryan is worse at football football မှာတော့ညံ့နေပို့ညံ့နေเนาะအဲ့တော့ Ryan is worse at football ပို့ညံ့နေလို့ပြောတာတချို့ irregular တွေကတော့ကြက်ထားမယ်အဲ့ဒီရပြီဆိုရင်ရှေ့ဆက်ရအောင် Change the adjectives into comparative adjectives. Adjective yo yo go comparative adjective yo yo အဖြစ်ပြောင်းရအောင်white white က e နဲ့အဆုံးသတ်ပြီးသားဆိုတော့ r လေးပဲထည့်ရုံပဲ whiter comfortable အတန်က1 2 or more syllables ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဆရာတို့ဘာလို့ရမလဲဆိုရင်2 or more syllables ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ more ပဲထည့်ရမယ် more comfortable happy happy ဆိုတော့ consonant and y so delete y remove y and add ie soft
normal, regular, adjective ဆိုတော့ regular comparative adjective ပြောင်းမယ် softer expensive expensive ကအသားဘယ်နှစ်တန်လဲ expensive three syllables expensive three syllables အကြောင်းမလို့ more expensive modern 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 ကဆရာမတို့ two or more syllables ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ two syllables more modern big big မှာတော့ဆရာမတို့ကဒီမှာရှေ့က consonant ပါတယ်အဲ့ဒါဆိုရင်နောက်ကကောင်ကို CVC word လို့ခေါ်တာပေါ့နော် consonant vowel consonant sorry this one is vowel ပြောတာနော် so consonant vowel consonant CVC words အဲ့မှာဆိုရင် G က double G ပြောင်းရမယ်နော် CVC ဆိုတာ consonant vowel consonant အဲ့ဒါဆိုရင်သူ့ကို adjective ကိုပြန်ပြောင်းနေတဲ့အခါမှာ BING ကြီးက bigger ဒီမှာ taller ER လည်းပေါင်းရမယ် so ထပ်ပြီးတော့တန်လေးထွက်ကြည့်မယ် white whiter happy happier comfortable more comfortable soft softer expensive modern more modern big bigger tall taller look at the pictures and write sentences use the comparative adjectives from exercise 1 in the same order same order ဆိုတော့ white ဆိုရင် whiter အတိုင်းပဲရေးမှာပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုရေးခိုင်းတာ B is whiter than A look at the pictures B is whiter than A look at the picture A is happier than B right A ကပိုပျော်နေတာဆိုတော့ A is happier than B look at picture 3 which one is more comfortable yes B is more comfortable than A B ကပိုပြီးတတောင့်တတရှိမဲ့ပုံရှိ look at 4 soft softer A and B, which one is softer? A is softer than B, more expensive. This one is 75 pounds. This one is 350 pounds. So B is more expensive than A. Number 6, modern. This one and this one, which one is modern? More modern, A. A is more modern than B. No, for we all can meet. Bigger. A is bigger than B. taller A is taller than B okay အဲ့တော့ရေးရအောင်ဗီဒီယိုခဏ pause လုပ်ထားပါအရင်ဆုံးကွက်ကိုဖြည့်မယ်ဖြည့်ပြီးတော့မှ check လုပ်မယ်နော် okay let's check your answers B is whiter than A A is happier than B B is more comfortable than A A is softer than B B is more expensive than A A is more modern than B. A is bigger than B. A is taller than B. အဲ့တော့နိုင်ရှင်နာနိုင်ရှင်တဲ့ခါတွေမှာ comparative adjective ကိုသုံးမယ် than ထည့်မယ်ပေါ့နော်။နောက်တစ်ခုဆက်ပြီးတော့ကြည့်ရအောင် Look at the table. Complete the sentences using comparative adjectives and less. ဒီတစ်ခေါက်က more ရဲ့စံချိန်ပိုင်း less ကိုသုံးမယ်။တချို့နေရာမှာ less သုံးမယ်ပေါ့။နောက်တစ်ခုကတော့တချို့နေရာမှာ comparative adjective သုံးမယ်။နည်းသွားရင် less သုံးမယ်နော်။ကြည့်ကြည့်အောင် Theo look at Theo this one is Theo Theo and Alice tall ကိုနိုင်ရှင်မယ်ဆိုရင် Theo က 1.5 mm 1.55 mm Alice က 1.50 mm ဆိုတော့ Theo ကပိုရှည်တယ် Theo is taller than Alice Theo နဲ့ Ollie နဲ့နိုင်ရှင်မယ် Theo is Ollie ထက်ဘာဖြစ်မလဲကြည့်ကြည့်အောင် intelligent ကိုကြည့်ကြည့်အောင် Theo နဲ့ Ollie နဲ့ဒီမှာဘာကိုပြောမှာလို့ဆိုရင် intelligent ကိုနှိုင်းရှင်မယ် number 2 ਆ เนาะ intelligent number 2ကိုပြောထားတာအဲ့တော့ number 2မှာ intelligent ဘိုင်းကိုနှိုင်းရှင်ရမှာ number 2 ਆ เนาะ number 2က intelligent ဘိုင်းကိုနှိုင်းရှင်မှာအဲ့တော့ number 2မှာ Theo ကနှစ်ချက် two ticks တွေ့ရလीเนาะအမှန်ချင်းနှစ်ချက်တွေ့ရအော် Ollie ကဇမတို့တစ်ချက်ပဲတွေ့ရဆိုတော့ဘသူက more intelligent ဖြစ်လဲ Theo ကပိုဖြစ်တာပေါ့เนาะ intelligent ဆိုတော့ intelligent four syllables ရှိနေနောက်ခုတစ်ပို့သွားပြီဆိုတော့ more ပဲသုံးရတော့မှာအဲ့တော့ဘယ်လိုရေးမလဲဆိုရင် Theo is more intelligent than Ollie နောက်တစ်ခုက Theo နဲ့ Alice နဲ့ကို number 3က happy ကိုနှိုင်းရှင်ရမှာเนาะ number 3ကိုကြည့်ကြည့်လိုက် number 3က happy number 1ကတော့အရက်ကိုနှိုင်းရှင်တာ number 3က happy happy မှာ Theo က happy ਆ တစ်ချက်ပဲရတယ် Alice ကနှစ်ချက်ရထားတယ်ဆိုတော့ Theo က Alice လောက်တိတ်မပျော်ဘူးပေါ့
အဲ့တော့ကျွန်တော်ဘလို့ရေးမလဲဆိုရင် happy လို့ရေးလို့မရတော့ဘူးဘာသုံးမလဲ less ကိုသုံးရတော့မယ်အဲ့တော့ရေးကြည့်အောင် Theo is less happy than Alice okay နောက်တစ်ခုကြည့်ကြည့်အောင် Alice နဲ့ Ollie နဲ့ကိုနှိုင်းယှဉ်မယ် number 4က Tall ကိုပဲနှိုင်းယှဉ်ရမှာ right အဲ့တော့ကျွန်တော် number 4မှာကျွန်တော်တို့က Alice က1.50 meter Ollie က1.48ဆိုတော့ Alice ကပဲပိုရှည်တာဆိုတော့ Alice is taller than Ollie number 5 look at number 5 number 5ကလည်း intelligent mind ကိုနှိုင်းယှဉ်မှာ Ollie ကတစ်ချစ်ပဲရတယ် Alice က3ချစ်တောင်ရထားတာဆိုတော့ Ollie က Alice လောက် intelligent မဖြစ်ဘူးလို့ပြောရမှာအဲ့တော့ဒီတစ်ခေါက်က more intelligent ပြောလို့မရတော့ဘူး Ollie is less intelligent than Alice no okay now to go at number 6 number 6က happy ကိုနှိုင်းယှဉ်မယ် Ollie က3ချစ်ရထားတယ် Alice က2ချစ်ပဲရတယ်ဆိုတော့ Ellie ကပိုပြောတယ်ပိုပြောနေတတ်တာပေါ့နော် Ollie is happier than H A P P I E are happier than Alice. Okay, check your answers, please. Yama read out of Yame. Theo is taller than Alice. Theo is more intelligent than Ollie. Theo is less happy than Alice. Alice is taller than Ollie. Ollie is less intelligent than Alice. Sorry, Ollie is less intelligent than Alice. Ollie is happier than Alice. No? အဲ့အလေးတီရပြီဆိုရင်ဒါ comparative adjective တိုင်းကို adjective အပိုင်းကိုပြီးသွားပြီပြန်ပြီးတော့အနှစ်ချုပ်ပြောရမယ်ဆိုရင် comparative adjective ဆိုတာတစ်ခုနဲ့တစ်ခုနှိုင်းယှဉ်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်မတို့ er ထည့်မယ်နောက်က than ထည့်မယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကြတော့ comparative adjective တွေမှာနည်းသွားတယ်လို့ပြောချင်တဲ့အခါမှာကျွန်မတို့ less ကိုသုံးမယ် less is less ကိုသုံးမယ်ပေါ့နော် syllables တွေက two or more syllables ဆိုရင် you have to use more ကိုသုံးရမယ်နော် more and more comparative adjective လို့ပြီးရင် than ထည့်မယ်ပေါ့နော်ခုဆက်ပြီးတော့လေ့လာမှာကတော့ကျွန်တော်တို့ superlative adjectives တွေတောင်းကိုဆက်ပြီးတော့လေ့လာမယ်ဒါလုံးနဲ့အဆင့်ကအမြင့်ဆုံးကိုပြောတဲ့အခါရင်မှာကျွန်တော်တို့ superlative adjective တွေကိုဆက်ပြီးတော့လေ့လာမှာဖြစ်တယ်ကြည့်ကြည့်အောင် make superlative adjectives we normally add est or sd ထည့်မှာပေါ့နော် e ပါပြီးသားဆိုရင် sd လေးပဲထည့်မယ် for adjectives with two or more syllables ခုနကသဘောပေါက်ပြီးအတန်တွေကိုပြောတာဝဏအတန်တွေဟာနှလုံးသွင်းမှုနှလုံးတက်ပိုးတယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ est တွေပါရင်မထည့်တော့ပဲရှေ့က the most ကိုထည့်မှာပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင် i like french and geography but history is the most interesting ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အတန်ကနှစ်တန်တက်ပိုးသွားတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ history ကို the most ထည့်လိုက်တယ်เนาะသူကစိတ်ဝင်စားစရာအကောင်းဆုံးဖြစ်တယ်ဆိုတော့ the most interesting subject where are the least expensive rooms ဘယ်ဟာကဈေးအချိုဆုံးလဲ the most ရဲ့ sentiment က the least ပေါ့เนาะ the opposite of the most is the least we use the least in the same ways as the most လို့ပဲသုံးရတာ all the lamps are expensive lamps ဒီအကုန်လုံးကဈေးကြီးတယ် but this one is the least expensive ဒါကတော့ဈေးအချို့ဆုံးပဲဈေးကြီးတာတွေထဲမှာတော့ဈေးအနည်းဆုံးလို့ပြောချင်တဲ့အခါမှာ the least ကိုသုံးမယ်နောက်တစ်ခုက the two most common adjectives that have irregular superlatives တွေရှိတယ်ခုနကပြောပြီးစား good ရဲ့ superlative က best good better best bad bad was အဲ့တော့ only is the best at football good at lower best at ဆိုတော့အတော်ဆုံး ryan is the worst at football မှာအញ្ញံဆုံးပဲအဲ့လိုပြောတာနောက်တစ်ခုက the cheapest cheap ကနေလာတာဈေးချိုဆုံးအခန်းဆိုတော့ the cheapest rooms are at the top အပေါ်မှာ because you have to climb more stairs နေကားတွေပိုတက်ရမှာဆိုတော့အဲ့မှာအပေါ်မှာ cheapest room ကိုထားထားတယ်လို့ပြောတာနော်ဒါလေးရပြီဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ superlative adjectives တွေကိုရေးကြည့်ရအောင် adjective comparative superlative ရှိတယ် nice nicer the nicest e ပါထားပြီးစားဆိုတော့ r လေးပဲထည့်တယ် est မှာ st လေးပဲထည့်တယ် hungry ဆိုတော့ consonant and y ဖြစ်တဲ့အတွက် y ကိုဖြုတ်လိုက်မယ် ie ကပေါင်းတယ် hungry ကအဲ့လိုမျိုးပဲ the hungriest interesting အတန်က two or more syllables ဖြစ်တဲ့အတွက် more interesting and then the most interesting right writer the brightest not the brightest
important, two or more syllables, more important, the most important, comfortable, more comfortable, the most comfortable, cold, colder, the coldest, beautiful, more beautiful, the most beautiful. Okay. Nice nicer the nicest hungry hungrier the hungriest interesting more interesting the most interesting bright brighter the brightest important more important the most important comfortable more comfortable the most comfortable cold colder the coldest beautiful more beautiful the most beautiful dali ya bi so yin dali le jet tha bi no aw ma circle the correct answer phi ji ya lily got the so raw superlative adjective tail me the worst mark in maths she's most intelligent or the most intelligent the tail me the most intelligent girl in the class the most important or the importantest okay important so raw samaru three syllables phit ni ye da ja mu lo the most important thing to remember is someone's name which subject is the least or the less difficult the least difficult you must come with us auna like ya me is the goodest or the best market in the world that is worst or the worst idea no superlative the mother thea le I can think of so idea be that film was the least funny or least funniest the least funny I like these shoes they are the most comfortable not the more no more the most comfortable Andy's a nicest or the nicest person in the class. My grandpa's the oldest or most old person. Old ka oldest, the oldest person in our family. Check your answers, please. Lily got the worst mark in maths. She's the most intelligent girl in the class. The most important thing to remember is someone's name. Which subject is the least difficult? You must come with us. It's the best market in the world. That is the worst idea I can think of. That film was the least funny. I like these shoes. They are the most comfortable. Andy's the nicest person in the class. My grandpa's the oldest person in our family. Number 6 go set to ya. Look at Molly's school report. Complete the text. Use comparative and superlative adjectives less and the least. Near I to so less and the least go thon lo ya. This is the school report. French 68%, Maths 40%, English 83%, Geography 62%, History 96%, science 59%, and art ka 49%. Name is Molly Jones. Molly is the first name, and then Jones is the last name, surname or family name. Lo le call. Molly is, you might look at this report. Molly is very good at history. In fact, she is the best in the class. History maro mat mya so. In English, she got a maga ba phit do 83% a maga english sa ma le a mya so me a lo high ye a mag superlative ko pyaung me so yin the highest mark in the class it isn't surprising that molly is english sa ma a taw song phit de so ra ma san mu bo no tu english sa ma a mag kaung ne is the best good ye a kaung song wo pyo de ka ma taw song wo pyo yin the best She reads a lot of English stories. English sa ya yi phat da le. She likes maths the least. Tin cha wo lo ma jai so me. So it isn't surprising that she got tin cha blaw ba ya le. Mat ga ne so me. The lowest in that subject. The subject that she is or di ma naw ma sat phat ji ya no. She likes art a lot lo pyo ye twa ja mu lo.
ဒီမှာဆိုရင် she is the happiest about is the subject that she is the happiest about is art no so she was sad when she saw her mark art ကိုကြိုက်တယ်ဒါပေမဲ့အမတ်ကနဲနေတာလို့ပြောချင်တယ်နော်အမတ်ကနဲနေတယ် when she discovered that her marks for science were science got 59% so the work was than most other subjects she didn't want to tell her parents no အဲ့တော့ပြန်ပြီးတော့ report ကိုကြည့်ပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့ဖတ်ကြည့်မယ်နော် Molly is very good at history yes 96% ရတာဆိုတော့ in fact she is the best in the class for history ကိုပြောတာနော် in english she got the highest 83% in the mark in the class it isn't surprising that Molly is the best in the class at english ဒီမှာ best at နော် good at လို့ပဲ best at english ဆိုတော့ english ကတော်တယ်လို့ပြောတာ she reads a lot of english stories she likes math the least အကြိုက်တာအနည်းဆုံးပဲ so it isn't surprising that she got the lowest marks in that subject the subject that she is the happiest about is art she likes art a lot so she was sad when she saw her mark when she discovered that her marks for science were worse than most other subjects she didn't want to tell her parents no okay အဲ့တော့ဒီ ठी ပဲရက်လိုက်မယ်နောက်တစ်ခေါက်ဗီဒီယိုမှာဆရာမတို့ unit 4 5 6ရဲ့ review ကိုသွားမယ်ပေါ့ဒီနေ့ကတော့ unit 6မှာပဲရက်လိုက်မယ်သင်ခဲ့တာတွေထဲမှာ comparative က er or r လေးပေါင်းမယ် superlative က est or st လေးပေါင်းမယ်ပေါ့ comparative ကတစ်ခုနဲ့တစ်ခုနှိုင်းရှင်းတာဘလို့ test ဆိုတဲ့စကားလုံးလေးပေါ့ဒါကဒါ test ဆိုတော့ than ဆိုတာလေးထည့်ရတယ် superlative မှာတော့ तू ကတော့အကောင်းဆုံးအဆိုးဆုံးအပူဆုံးအရှည်ဆုံးပြောချင်တာဖြစ်တဲ့အတွက် the လေးထည့်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒါလေးတွေကိုပြန်ပြီးတော့လေ့ကျင့်ထားပါနောက်တစ်ခေါက် video မှာ review 2က unit သင်ခဲ့တဲ့ unit 4 5 6ကိုပြန်ပြီးတော့လေ့ကျင့်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်နော်ဒီနေ့ကတော့ဒီလောက်မှာပဲရပ်ပါမယ် thank you for watching video လေးတွေကိုနှစ်ချိုက်တယ်ဆိုရင် like comment share လုပ်ပေးပါ thank you ပါ Bye-bye.